O nivo di touris, nou get inpe depi lemwa oktob, nou konn tre bien oktob a desam, nou terminn lane ozalantour de 170 000 touris, kan anfet bann otorite ti pe expect 325 a 350 000 touris, seki ve dir apepre nou gagn apepre 40, 45% de seki nou ti pe expect. Epi la, an zanvie 2022, nou gagn apepre 40 000 touris, kan anfet nou ti abitie gagn ozalantour de 120 000 touris an 2019, 2018. Alor, seki ve dir nou gagn apepre 30, 33% de seki nou ti abitie gagne avan Covid. Alor la, nou pe trouve, depi ki nou reouver, sa fer 4 mwa deza apepre, se ke nou pe stagnate, setadir a lopoze de nou bann konpetiter kouma Maldiv, ki deza fini ariv odesi de 80% seki zot ti abitie fer an 2019, e mem Seychelles ki fini ariv apepre 60% de seki zot ti abitie fer avan Covid. Alor, nou pe trouve la, an se moman, nou pe stagnate o nivo de bann arive touris dan Moris. E mo panse la, ena plizier rezon, me enn dan bann prinsipal rezon, se lefe ke nou pa pe kapav ouver lakse aerien. Setadir ki le sikse de Maldiv, ki demontre klerman, zot resi ouver, zot adopte enn open sky policy, kot zot ena bann plizier airline konpetiter ki pe fly in dan Maldiv, ki pe amenn touris depi diferan marse. Nou, Moris, se pa le ka, parski d'enn kote, ena lastratezi de protez Air Mauritius, epi dezieman, ena enn stratezi de enn zanr de alliance avek Emirates. Alor, mo panse pou mwa, se sa le problem, se ki lezotorite bizin kapav ouver the sky e allow de plis airlines kapav vinn deservi Moris. E ena an se moman bann airlines ki anvi vreman vinn lor Moris. Alor, pou mwa, se premie pwin. Epi deziem pwin, nou malerezman adopte mem stratezi ki avan Covid-19, setadir nou stratezi se baze lor enn marse eropeen. Kaziman, kan nou get bann sif de zanvie 2022, nou trouve ki prinsipalman 75, 80% de 40 000 sorti Lerop. A lopoze, kan nou trouv Maldiv, ki nou trouve ki li, li'nn sanz so taktik konpletman sa dernie 2 an, e ki li so marse emeter far, se Larisi, Lind, e mem, par exanp, nou trouv Lamerik inn vinn marse inportan pou Maldiv. Alor, mo panse pou nou osi a Moris, nou bizin kapav sanz stratezi, setadir, poukwa pa le marse indien. Le marse indien ti bizin enn marse far pou Moris. Le marse Middle East, par exanp, ti bizin osi enn marse far, e an se moman, nou pe fer mwins ki 1% sur se marse Middle East. Alor, mo panse se ke lezotorite pou bizin revwar zot stratezi ansam avek sekter prive, pou nou kapav ena enn repriz rapid sa lane la, sinon nou pou patoz ozalantour de 50%, kouma bann sif pe montre sa dernie 4 mwa la.